Panagtalon ti pagbibiyag mi, pagay ti mulmulam mi, adu arigat ti sagrapen mi, sakbay panagaapit mi. Tilas od ti makatawan, once or twice nga apitan, no awan ti sideline mi, ay ket mangurkuranges kami. No ket dumteng ti didigra, maditsyempo na taadda bagyo na, swertem no malasatan na, tapno addanto ti maapit na. Ngumno ti bagyo ket napigsa, dagi jay pagay agtumba.